Mangkin katur. Ratu Ida Dané titiang maka sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Kapertama, sané mangkin dartayang titiang, minakadi soroh nika baos kula dané punika. Yéning leluhur titiang iriki ring jagat Bali, pura nika baos, pura dadi wantah punika soroh sané genah kabaos warga. Samalika nika baos pura kawitan punika wantah kampon antuk soroh ring kawitan sané pateh. Dadi Sané mangkin maka pratiwimba ningayang titiang ring sané kabaos pura dadi minakadinyané Pura Agung Pasek. Raris nika baos perti sentana utawi warik makasami ring Pasek Gelgel punika. Makasami naler sané kabaos warik utawi perti sentana makasami ngempon punika pura nika baos Pura Agung Dadia Gelgel. Salanturnyané sané mangkin uningayang titiang utawi dartayang titiang nika baos Pura Swagina sané wénten iriki ring jagat Bali. Ya. Salanturnyané sang sané ngempon punika Pura Swagina wantah sané madué swagina utawi pura. Krama utawi wargi sané madué swagina utawi pakaryan paaturan punika wantah nyungsung utawi ngempon pura Melanting. Ya. Utawi wargi sané madué pakaryan utawi swagina petani punika wantah naler ngempon pura né kabaos Pura Dugul. Baosan sané mangkin né kabaos pakaryan utawi swagina bandéga punika. Kawiaktiannyané makasami krama sané dados bandéga naler punika nyungsung utawi ngempon pura né kabaos Pura Segara. Yan sané mangkin dartayang titiang, pura sané ngranjing ring jagat Bali né kabaos Pura Kahyangan Désa. Yéning ngrerehang ring sajeroning jagat Bali, ring krama Hindu makasareng sami, né kabaos Pura Kahyangan Désa, nénten ja wénten tios, wantah Pura Kahyangan Tiga. Né kabaos Pura Kahyangan Tiga ring sajeroning désa pakraman suang-suang, kapertama punika kabaos Pura Désa, linggih ngastawa Ida Betara Brahma. Selanturnyané né mangkin uningayang titiang, bahan kaping kalih Pura Kahyangan Tiga né kabaos Pura Puseh, wantah genah ngastawa linggih Ida Sang Hyang Wisnu. Sané kaping tiga Pura sané kaping untat nika baos punika Pura Kahyangan Tiga, wantah Kahyangan Dalem genah ngastawa linggih Ida Sang Hyang Siwa. Raris maka tetiga sané onék titiang ring wau, sané kabaos Kahyangan Tiga, kangkon punika antuk palakrama utawi wargi ring wewidangan Désa Pakraman punika.